Araq sopoq kisah. Araq sopoq kisah niki, inaq tuan, bapaq tuan. Saq pertame, araq sopoq kisah, araq dengan Aqra. Napi dengan Aqra, ie buta. Jadi hadis Rasulullah, ie buta dengan senu, laeq leq zaman Bani Israel. Saq kedue, Abras, dengan senu ie koreng. Saq ketelu, Al-A'ma, dengan senu ie buta. Telu dengan seni, ya Allah. Nggih. Saq pertame, Aqra. Ie botak. Mauq kemelet, adeq saq bedoe bulu. Kemelet, adeq saq bedoe bulu. Ane saq gagah, nganan tekeriah. Lamun liwat, tekeriah, butak. Botak, tekeriah. Mauq kemelet, adeq saq bedoe bulu. Mauq tutus malaikat siq Allah Subhanahu wa Ta'ala yang uji dengan saq botak niki. Tutus malaikat. Nah, mun teketuan dengan saq botak niki. Apa ni teketuan dengan saq botak niki? Ayyu syai'in ahabbu ilaik? Apa paling melet makanan niki? Oh, tiang kemelet, kebedoe bulu. Adeq saq gagah. Sekali tegitaq siq dengan langsung ngempet elo. Araq sembel. Oh, tegoaq otak saq butak kan apa betuan? Tegoaq. Nyeh, kena tegoaq. Kudratullah, langsung tiwek bulu. Niki hadis Rasulullah niki. Langsung tiwek bulu. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Langsung gagah. Langsung ganteng. Nggih, gagah, ganteng. Ya Allah. Malik teketuan siq malaikat. Ayyul mal ahabbu ilaik? Apa mele harta benda? Apa mele harta benda? Eh, lamun bau jaq melet bedoe sempi. Uni nah. Melet bedoe sempi. Kita ada sempi. Cerite lamun tanyang sempi, jaq sampe nanda. Mele berari sampe. Nggih, mele berombok. Kanak sekolah. Ya ampun, teparan sempi. Bener-bener ni ketawa ni tu. Nggih, ya ampun, teparan sempi. Nah, mun tebeng sempi, betiaq. Tebilin siq malaikat. Malik, teboyaq dengan saq koreng, abros base Arab. Teboyaq dengan saq koreng. Ayyu syai'in ahabbu ilaik, apa melet semeton? Agak meni, tekoreng. Mue kekoreng, otak kekoreng, tian kekoreng, bawaq puset kekoreng. Bilang malem kengaoq, ngene. Eh, udah tekoreng, ndeq semen sugu, karena tekeriah. Loq koreng, ndeq tekeriah. Mauq kemelet, adeq saq bersih, pun mue araq koreng. Tegoaq, siq malaikat, mungkin tegoaq, tegoaq. Tegoaq, nyeh. Tegoaq siq malaikat, langsung sehat, langsung gagah. Dengan saq nyerioq, dengan saq nyerminan, ndeqn ese elaqne butes. Isu gagah. Bengaq laloq dengan. Ndeqn ese beweh nanak dengan berangkat. Isu gagah. Oh, uni nah. Teketuan malik siq malaikat. Ayyul mal ahabbu ilaik? Apa mele harta benda? Apa jawaban? Mana-mana kebedoe unte, uni nah. Unte mele. Tebaitan unte saq betiaq. Tebilin siq malaikat. Tebilin siq malaikat. Nah, niki wes ilang. Tebilin siq malaikat. Setelah tebilin siq malaikat, teboyaq dengan saq buta. Siq malaikat. Teboyaq siq dengan buta. Setelah teboyaq siq dengan buta, ampun. Nggih, teboyaq siq dengan buta, apa basen malaikat? Ayyu syai'in ahabbu ilaik, apa mele? Oh, kelaeq karan buta. Santer laeq ke buta, santer laeq ke buta. Mauq kemelet, karan adeq saq tao serminan dunie seni. Kemelet, adeq saq serminan dunie seni siq melet. Adeq saq mauq serminan dunie. Tegoaq penenteng isiq dengan, isiq malaikat. Nyeh. Langsung tao nyerminan, muq gagah, muq inges. Ya Allah, due. Niki nggih. Apa mele side mangkin? Ayyul mal ahabbu ilaik? Apa mele harta benda? Oh, aku jaq mene-mene bembeq, oh ni. Mun tebeng bembeq. Muq dengan saq botak wah jari gagah, penoq sempine. Dengan saq koreng wah gagah, penoq onte. Dengan saq bute saq wah sehat, penoq bembeq. Muq setaun, 2 taun, 3 taun, tetuji malik siq malaekat. Tesuruq siq Allah Taala, uji malik saq telu seno. Tuji, dateng malaekat maraq ruen dengan botak. Dateng malaekat manusie, ie botak, dateng ni. Dateng, ie butak. Nggih, mben butak atas, mben butak bawaq. Ie butak, Ibu? Hah? Butak atau ndeq? Oh, butak. Ndeq butak. Besolong. Mben botak atas, mben botak. Mau dateng. Ini nggih, mau dateng. Nunas. Kelaeq, wah seminggu wah lampaq kemeleng nyangan, wah kelapah keni, itu nas. Ape jawaban dengan saq butak seno? Saq wah butak laeq, wah gagah. Eh, wah, masih penoq aiq tolong. Mbe mebutak, unine. Eh, bes laun kepeng benang ke. Bes laun harte bende ke lime kepeng, uni. Ape unin malaekat saq nyamar jari dengan butak? Perasaq kelaeq side nu butak. Ini malaekat. Perasaq side nu butak kelaeq, nane megagah uni. Eh, ndeq wah butak-butak aku, uni. Boleh laeq kegagah, uni. Boleh laeq kegagah, ndeq wah butak, uni. Langsung tegoap isiq malaekat seno. Tegoap malik. Nyut, uni dah kena nyet. Nyut. Tegoap siq malaekat. Langsung tulak butak, langsung sempin bes mate, langsung jari dengan miskin. Gara-gara ndeq bersyukur. Saq kedue, tetuji malik siq malaekat, jari dengan koreng. Dateng sambil ngaoq, eh, lain macem engkau. Tunas, wah seminggu, wah lapah ni. Ape uni jawaban dengan saq koreng? Eh, ndeq naraq kepeng kena tebeng. Eh, ndeq naraq harte bende tebeng. Ite doang masih ngampuq, uni. Eh, perasaq ke side lah anu koreng, ni uni. Eh, ndeq wah koreng-koreng, uni. Ndeq wah bae koreng. Ndeq wah bae koreng. Nah, ndeq wah bae koreng. Mesaq doang koreng, uni. Mesaq koreng. Oh, ndeq wah koreng. Mau tegoap, inaq tuan. Ape uni nan? Nyut, uni. Mutu lako koreng. Sebab ape? Ndeq bersyukur. Saq kedue, araq dengan bute, saq bute wiq niki. Mu dateng jari dengan endah tolong semeton. Bute, tiang niki gitaq seminggu ndeq mangan. Kenyel semeton, aran nu bute. Laeq ape nu bute ke semeton. Bedoe ke bembeq semeton, em pire-pire bae, bae kire aneh uni. Uni dengan saq bute. Sehingga, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Lamun bersyukur, ye teican, telondoq siq Allah Taala. Laguq lamun ndeq bersyukur, jaq azab entun ojok tiang pelungguh. Makanya silaq tiang pelungguh bersyukur eleq segale hal. Tebeng nikmat, bersyukur. Lah, tebeng nikmat, bersyukur. Tebeng musibah, bersyukur. Mbe contoh lamun tebeng musibah bersyukur? Araq batur ngentut. Be, tu ni. Udah ambu si irung. Alhamdulillah. Tebeng kena alhamdulillah. Masih tao ambu. Mbe entut, mbe parfum. Nah. Nah, sehingga ndeq naraq ate angen kesipat, ye ndeq bersyukur. Nggih. Taon tambuq, mbe saq bais, mbe saq ndeq bais. Gara-gara tebeng ican irung masih solah. Ya Allah, araq dengan ribut. Baca Quran, baca Quran. Tengah malem, jam 1 sampai jam 2. Araq dengan bekecimol, jam 1 sampai jam 2. Ndeq kanggo ngomeh. Ni nyumpaq nyenak dengan bekecimol. Jaoq tame. Ni taon dengan tedem. Ni taon dengan kembe-kembe. Ape base pelungguh? Alhamdulillah. Syukur tao dengah mbe dengan baca Quran, bikin mbe dengan saq ndeq solah. Taon bedengah, niki saq perlu disyukuri. Niki ruen tinggi makna niki. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Niki tuan, tuan. Sehingga Nabi unin, kalam ulama, "Kafa bil mar'i itsman ay yuhaddisa kullama yasma'u." Cukup dengan senu bedosa. Bedosa tiang pelungguh becerita apa saq mu dengah. Ndeq kanggo apa saq mu dengah yang cerita. Nah, araq wayan perlu dicerita, araq wayan ndeq perlu dicerita. Nijaq bedosa tiang pelungguh apa saq mu dengah, ia becerita. Araq tu bale ni pengadang ni nggih. Ya Allah, tecerita ni si batur semeton. Deh, semeton side lah cerita ni semeton. Oneq wah lalo tu renteng. Wah lalo tu peken, muk bedait tu jebraya gune. Dah, perasa bedait sememe kah? Lagu sepi-sepi side doang cerita. Wah tebeliangan acan. Wah tebeliangan sebia. Wah tebeliangan tangko. Gamis tebeliangan si beraya. Gune. Men teka lima kalau mau kau heuninan. Oh, lagu enggak becerita, aoq, side doang. Dedeq becerita, aoq, aoq, ane semeton. Sepi-sepi, ya? Aoq, aoq. Bareh, saq tecerita niki lalo, ngayo beli batu, tegutu-gutu. Mau tekelotek, loang buit, ni si setan. Oh, cerita, soalnya ini cerita, cerita. Ah, ndeq mele, mele unin. Pertama, cerita, abe cerita. Oh, semeton. Araq cerita ni, oh, ni. Apa no ni? Ketahuan aran inaq Riri seno. Ketahuan ke? Angkaq wah bedait tu peken. Saya kita bedait. Bedait bere, ya coba. Padahal bedait sememe. Oh, ni nah. Muka bedangan meni, meni. Nah, side dah cerita semeton, ha? Dia baik cerita dengan saq lain. Dia cerita dengan saq lain semeton. Hau aneh, mau percaya ya side ni. Bareh saq nomor dua. Lalu ngayo beli batu. Tekelotek tongkel setan. Cerita, cerita, cerita. Uni kan. Cerita, cerita, cerita uni. Mau apa uni? Eh, semeton. Araq cerita uni. Cerita apa? Tara renaq dari nu ni. Kembeq no ni. Eh, iya bedait jam beraya. Mau tebelangan uni si beraya. Kamu dia semama. Aku side doang cerita. Dia bercerita semeton ni. Hau aneh menujak. Saq nomor telu. Lalu ngayo balen batu. Tekelotek si setan. Musuh gubuk ketaon. Ya ampun, penoq besiaq sememe begeq seni. No, sehingga napi basa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ayyara akhahu bidzambin lam yamut hatta ya'malahu." Sai-sai ceritaang kelengean batur, wah tepercaya sebut cerita. Mu becerita niki, ndeq ne kojoh dengan senu, ndeq ne mate dengan senu, sampai ne gawe apa saq mu cerita. Umum si beraq basa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga ndeq perlu becerita apa saq mu dengah harus tercerita. Deh. Nah, kafa bil mar'i itsman ay yuhadditsa kullama yasma'u. Cukup dengan saq bedosa apa saq mu dengah selapuq mu cerita. Sehingga araq saq perlu tercerita, araq saq ndeq perlu tercerita. Niki ilmu, ilmu tasawuf. Alhamdulillah, alhamdulillah. Terceritaan dalam sebuah kitab, aran Sarah Ratibul Haddad. Saq mu baca Ratibul Haddad niki setiap belum. Terceritaan kudu yang sarah, kitab Sarah Ratibul Haddad. Terceritaan. Araq sopoq dengan gawe dosa dan gawe. Dosa dan gawe, apa dengan gawe di dunia? Dosa dan gawe. Nggih. Selama idup dosa dan gawe, laguq tobat ini suatu waktu tobat. Mu selama 70 tahun. 70 tahun niki nah Tuan, Bapak Tuan. La ya'kulun wa la yashrabun wa la yanamu wa yasumu. Ndeq mangan, ndeq nginem, ndeq tedem. Puasa dan gawe selama 70 tahun. Nun pandangan lain. Ya tan tobat. 70 tahun ndeq tidem, ndeq mangan, ndeq ibadah doang gawe. Nggih, ibadah doang, puasa doang gawe selama 70 tahun. Ye tan tobat, ye dosa saq salaq, saq gawe lain. Ye tan dengan lain Bani Israel. Mu napi terjadi niki? Mu mate dengan saq beribadah selama 70 tahun. Mu teimpian si sopoq ulama. Tekelen teimpian si sopoq ulama, "Ma fa'alallahu bika?" Apa mu gawe ojok tu sida semeton? 70 tahun ndeq mangan, ndeq nginem, ndeq merari. Deh, puasa, gawe 70 tahun sampai tu sampai roh sa Allah Subhanahu wa Taala. Beribadah dong gawe. Apa tebeng sa Allah Taala? Apa jawaban? "Ana mahbusun anil jannati." Nah, aku ndeq bau tama surga. Tetahan ke tama surga gara-gara khalaltu udan. Nah, ghaira izni sahibihi. Gara-gara ke lalo bait penyuit gigin batur ndeq wah nang izin. Penyuit gigi. Coba, penyuit gigi, muq ni, nun teme bangket, nun getek bangket, hari takut. Dateng balen, wah nyembih 2 kilo. Sambil begetek. Nek dengah. Ndeq utuh komat batu, ndeq utuh antap batu. Ni ana mahbusun anil jannati bil ud. Gara-gara penyuit gigi, wah kadu ndeq wah nang izin, ndeqman bau tama surga. Ya, bahasa niki. 70 tahun beribadah. Silaq niki, laguq berembe-rembe kebeleq dose. Allah Subhanahu wa Ta'ala bebase ojok tiang pelungguh hadis qudsi, "La ubali," bahasa Rasul, bahasa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua kali kena la ubali. La ubali, ndeq peduli. Berembe-rembe kebeleq dose, wahai panjak. Berembe-rembe kebeleq dose, wahai panjak. Ya Allah. Berembe-rembe kebeleq dose. La ubali, lamun rajautani wa da'autani, lamun bedoa, bedoa harapan tampunan dose, timam dose baina sama'i was sumur, antara langit bagi sumur, kebeleq dose tiang pelungguh. Nggih. La ubali, ndeq peduli, ghafartu laka. Kampunan doang dose. Lah, dengan dua syarat. Apa dua syarat? Saq pertama, dua syarat. Saq pertama, tetap berharap ampunan Allah. Ampunan Allah terbuka bagi tiang pelungguh. Saq kedua, tetap bedoa. Niki la ubali, ndeq peduli Allah. Berembe-rembe kebeleq dose, lamun bedoa harapan tampunan, bekeq lamun tetap bedoa. Ya ampun, sebelum tengaji lalu berdoa. Ya Allah biha, ya Allah biha, bihusnil. Yo, ni tetajah isiq Datoq Lopaq ni, tetajah isiq Abah. Bilang pengajian eleq Datoq Lo, Majlis Taklim DNC, tetajah tiang pelungguh. Saq kedua, napi basen Allah Taala hadis qudsi, "La ubali," ndeq peduli, berembe-rembe kebeleq dose. "Walau balaghat dzunubuka ana as-sama." Timaq dose tiang pelungguh, isiq penoq bumi ni, isiq penoq dose. Lebih penoq dose isiq makhluk eleq dunia seni. Ye kebeleq dose tiang pelungguh, istaghfartani. Ndeq peduli, lamun tetep nunas ampun ojok to Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun tetep nunas ampun, ghafartu laka. Ya kampunan dose berembe-rembe kebeleq dose tiang pelungguh. Yang petajah eleq Datoq Lopaq, tiang pelungguh tetep baca istighfar. Astagfirullah. Rabbal baraya, astagfirullah minal khataya. Ya, tetajah isiq Datoq Lopaq, isiq Majlis Taklim DNC. Beruntung tiang pelungguh. Mudah-mudahan lemaq tiang pelungguh eleq rombongan Datoq Lopaq. Tiang pelungguh, amin ya rabbal, mutama surga bighairi hisab wa bighairi azab. Paham lagi nak tuan? Alhamdulillah, alhamdulillah. Ek sampean sekeq masalah fardu ain. Niki nak tuan, ya Allah. Niki masalah kunut. Kunut niki sunat tegawe eleq sembahyang subuh. Laguq tuan guru, ndeq tao, ndeq hafal kunut tuan guru. Berembe kentang tuan guru, ada semua pahala tuan guru. Ndeq hafal kunut tuan guru ni. Muka ajah tu batur pengadang niki, muka ajah kunut. Eh, Bapak tuan, tao ni kunut tak? Ndeq tao, tati ndeq baca kunut, laeq tati. Langsung ke doang sujud tati. Ndeq tao kunut tu ni, apalagi sembahyang mesaq kunin. Ane, telang pahala kunut, telang pahala sunnah. Aden saq ndeq telang, ya pun perlu ilmu, ilmu fikih. Nah, muka ajah papuq seneng baca kunut. Coba papuq milu ke jaku papuq. Oh, nggih, tati. Allahumma. Apa ni papuq? Ayahnya. Ayah, oke. Allahummahdini. Ayah, iyi. Allahummahdini. Ayah, iyi. Dini ni tao. Allahummahdini. Allahumma iyi. Dini ni tao baca doa. Doa kunut, dia hafal doa kunut. Nah, mau berembe, mau kentan tuan guru, ada sama pahala kunut. Dijawab isiq ulama. Timaq ndeq baca Allahummahdini kanggo. Ndeq harus Allahummahdini tebaca lamun ndeq hafal. Apa baca, apa doa hafal? Hafal doa Rabbana. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina. Cukup wah no. Wa sallallahu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sujud terus. Mauq pahala sunat kunut. Ndeq perlu sujud sahwi. Enggak tahu dengan. Jelas niki? Murah atau ndeq? Angkaq lemaq ke suruq nane sekeq-sekeq kunut, pasti enggak lene tulak. Allahummahdini, ihdini, ihdini, ini terus. Nah, iya baca doa, lamun ndeq tahu baca kunut. Rabbana atina. Laguq dendeq maraq to pengaq to Lombok Timur. Araq laeq to Lombok Timur, batur to sekolah, batur ke mahat laeq di Lombok Timur. Ya Allah, ya bedoe senina. Aran senina nan Jamilah. Mun meleq dengan aran Hasanah. Oh, niki sanyate ni. Mun meleq aran Hasanah, mun senina aran Jamilah. Mun teketaon berangen ojok tu Hasanah. Mun kebetulan ni jari imam, aran ustaz jari ento dengan. Mun iya jari ayat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil, uni sai, uni senina leq dalem. Merubah terus. Wa fil akhirati jamilah. Loh, itu ada. La ilaha illallah. No. Nah, jadi inaq tuan, bapak tuan, lamun ndeq hafal kunut. Kangkun doa-doa saya pasal hafal. Jelas niki nggih? Lamun ndeq hafal kunut. Saq kedue, lamun de lumbar jok Mekah. Amin. Amin. Mudah berhasil jok Mekah. Amin. Umroh. Amin. Haji. Amin. Semame merariq malik. La ilaha illallah. Baru cak amin. Nah, ini cak ndeq. La ilaha illallah. Lamun tenasiban jok Mekah, sembahyang jok Masjid Nabawi, sembahyang jok Masjidil Haram, ndeq baca kunut imam. Mu berembe mangkin adeq saq mauq pahala. Pahala kunut berembe entan. Nah, niki perlu niki. Sang tenasiban jok Mekah lemaq. Jok imam sendiri baca kunut. Mu milu ndeq sujud. Nah, laguq araq niki. Tuh jamaah umroh. Niki nggih, jauq oleh. Deh, jamaah umroh tuh pengadang oleh. Nah. Jamaah umroh, ampun. Imam ndeq baca kunut dengan, saya sudes ndeq baca kunut. Mu niat kan, jauq imam ni ndeq baca kunut, imam ni ndeq kadang kena, mu ni. Mun baca kunut dia mesan. Allahummahdini fiman hadait. Wa afini fiman afait. Wa tawallani fiman tawallait. Wa barik li fima a'tait. Ini berahmat. Ya baca mesan kunut. Adeq saq mauq pahala kunut ni nah. Imam ni ndeq tao baca kunut. Jaga Allahummahdini fiman hadait. Wa afini fiman afait. Sampai tutup. Mu imam minta salam dia masuk Allahummahdini fiman hadait. Gara-gara mele mauq pahala kunut, laguq caren salah. Nah, gara-gara ndeq uah ngaji jok to DMC. Iya, dua. Angkaq pacu-pacu ngaji. Inaq amaqku, semeton jeringku pade, ndeq naraq ite, ndeq kekeleq dunie, dakaq tesugih, dakaq tebangse mulie, ndeq naraq gune, lamun ndeq naraq agame. No, ndeq naraq gune. Timaq te berembe-rembe kesugih te. Mobil te araq 10, laguq agame ndeq naraq. Prek, ndaraq kene. Pacu gamade, ngaji sembahyang puase, mudahan gamaq te pade tame surge. He, he. Nah. Amin, nah. La ilaha illallah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan tetame bareng guru-guru tiang belum. Amin ya rabbal alamin. Ya Allah. Lemaq inaq tuan, bapak tuan, Datuk Lopan, Almarhumullah Maulana Syekh, ndeq neaq mele tame surge bejulu, empoyaq murid bejulu saq setie. Sai murid saq setie, mbe jemaah bendung coba. Oh. Tame julu, tame, tame. Tame julu, tame, tame, tame. Ya, besen Datuk lo. Mutia endah leq boyaq, Abah Mamur leq boyaq. Mai anton Abah Mamur dulu. Enggaq boyaq tiang. Weh, niki nggih. Enggaq beruntung saq bedoe selakian Abah Mamur. Laguq habis jatah empat. Niki tiang sama sekeliq. Mula-mula ndeq paham ini. Ampun. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mudahan iring dunia wal akhir. Ya Allah, inaq tuan. Belum bengkah baru bercerita niki. Nah, jadi berembe cara tebeng leq Mekah, tetep tebaca kunut, laguq dendeq baca Allahummahdini. Apa tebaca Rabbana, bedong baca. Kak kondeq-kondeq baca atau Rabbighfirli ya Ghafur. Sujud terus. Mauq pahala kunut. Lamun imam ndeq baca kunut. Jelas niki? Nah, baca doa kunut laguq saq konteq. Ya, ighfirli ya Ghafur. Atau apa? Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Langsung sujud. Mauq de pahala kunut. Cara lamun sembahyang leq Masjidil Haram atau Masjidil Nabawi, lamun sembahyang subuh, laguq dendeq maraq tulab, araq subuh tulab. Niki ngen iman tamat sekolah. Mau tutus Sulawesi. Sulawesi lain tutus. Lalu dakwah. Mu ya Allah, ndeqman cukup ilmu, ada ketu. Mu sembahyang subuh ni tesuruh jadi imam, kelain ndeq jadi imam, dia milih jadi imam. Mu pas dia tesuruh jadi imam, mu kenyangken sembahyang subuh, kenyangken tulas leq ruku, mu momot, ni kita nenu ni. Mu, apa ni imam leq muri? Kunut. Apa ni imam? Kunut. Kunut. Kunut, ini imam. Sang beloan, jago ini imam, dah mangan kan? Kunut. Ini lah. Ni gara-gara ni wah lalu ngaji. Tesuruh baca kunut, mu kunut tu ni nan. Kunut tu ni imam. Apa ni imam? Kunut. Beloan jago ni kunut tu ni. La ilaha illallah wala haula wala quwwata illa billahil ali. Lamun diwah ngaji zaman menika, wah bendai si tiang pelungguh niki. Alhamdulillah. Tiang pelungguh tetap bukan pengajian. Ya Allah, amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan barokah napi adan sampaikan. Niki ilmu saq pertama niki nggih. Nah, mun Nabi bahasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man hafaza as-salawatil khamsa." Sai-sai pelihara lima waktu sembahyang. Saq waktu lima niki mu pelihara ma'al jamaati, mu pacu berjamaah. Atau ndeq mampu berjamaah, laguq tetep istiqomah sembahyang saq lima waktu niki, lahu khamsatu asya'a, lima yang tebeng siq Allah Ta'ala. Lima teical lamun pacu sembahyang. Sembahyang subuh dua rakaat, nah telu rakaat. Sembahyang zuhur empat rakaat, sembahyang asar empat rakaat, sembahyang maghrib pacu, sembahyang isya pacu. Tetep istiqomah sembahyang. Dan wah telat. Niki nenek sama tu Lombok Tengah niki. Gara-gara telat mako niki, oleh sore telat mako, engke lupa sembahyang asar. Lelah oleh maghrib, ketedeman. Lolos sembahyang maghrib. Payun mako lapek. Nih, nah niki nggih. Nauzubillah misal, berembe tate mau lima hal. Laguq lamun istiqomah sembahyang saq lima hal niki, maka tiang pelungguh ya bahagia. Embe saq lima niki, insyaallah lemaq lanjut pengajian, eleq Bung Genta, lamun araq waktu. Lemaq lanjut leq Bung Muncan. Amin, amin. Leq Bung Bengaq. Niki nggih, leq Bung Jeruju. Amin, amin ya rabbal alamin. Et iring beliau, leq dunia sampai akhirat. Wallahu muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.